Štipjanka rodi sin. Rodi sin den poskoro, ne čekaj. Štipjankite rađat silni sinovi. Tajnata je vo počvata od štipskite ridovi, vodata od bregalnica i nepredvidljivi od vetar štim gi gali obrazite. Sanda ni rodi sin, Mihail, mudrec, lider i govornik nenatminat. Ke zazboreš ili za pticite, vednaš posakuvaš da si lastovica koja svila gnezdo vo ćošot od spalnata na sakanata. Ako zboruva za junacite, veće stojiš pred ogledalo, gi sučiš mu stakite kako kralj Marko. Ke počneli za Makedoncite, srećen si i blagodaren na Boga, što i ti si se rodil Makedonec. Marija rodi lider, mudar i silen kočelik, stoiljadna vojska zastana do Todor, za tatkovinata spremni za boj. Carevite evropski go smeta za svoj, sigurni deka tamu vo Štip genot na Aleksandar se čuva i od tatko na sin se predava. Se čini deka сега najmnogu ni treba general kako Mihajlo, sinot na Vasa, pak da gi rastera fašistite na site strani, na sever i na istok. Slušnale deka Mihajlo ne je tuka, ne sardi suvat, čekor po čekor, i ni dojdoa mnogu blisku. Kostadinka ni rodi poet. Očite na sakanata, na smrtnata postela, na aco mu go obeleža životot. Katerina go rodi Kiro, predsedatel Sovizija. Premijer imame li? Ili ke čekame Lenka gorda majka Štipjanka, pak da rodi Nikola. Ne plaši se ako knjigata mnogu ne govleče, ili ne saka na ugada naukata da ja peče, ke bide futbaler ili muzičar. Donka ni go rodi Šeki, trčajki po otinja, ke skokneše čas vo desnaci, čas vo levaci, se nauči da dribla, meraci. Ako si mislevme deka kaj nas nema smaragd, se pojavi Zomrud, ni rodi král na džezot vo New York, omilen na Balkanot, ama i vo svetot. Topotot na kopitata od pajonskite konji od babite, na ferus izgleda mu gi davat akordite, ubavite. Rodi sin čas poskoro, ama rodi i kerka. Oti silnite maži ne možat sami. Katerina rodi kerki i Cveta, da se griži za bratot, da go gušne sakanjot, isto kako što bregalnica go gušnala Isarot, pa go čuva so milenijumi. Rodini sin, ne čekaj, kjeja ima misterijata na bromot, vitalnosta na fluorot, izdržljivosta na manganot, lesnotijata na aluminijumot, mudrosta na jodot. Štipskata počva gi ima v izobilije. Neka se čeliči vodeckite tepački, neka gi istražuva tunelite pod bregalnica, slušajki gi kambanite od Sveti Ilija, neka si igra so skameneti morski polžavčinja, neka se voshituva na fosilite od ajkuli, neka go diše jodot od nekogašnoto more, što se ušte isparuva tamu vo dolinite na Kralevite. Bidi kako Sanda, Marija, Vasa, Kostadinka, kako Katerina, Lenka, Donka, Zumrud. Na Makedonija i treba sin, mudar kako Mihail, lider kako Todor, strateg kako Mihajlo, emotiven kako Aco,
Визионер како Киро, енергичен како Никола, виртуоз како Ферус и да трибла како шекуларац. Штипските мајки го можат тоа. Родини син, не чекај, не прекинувај ја низата. Скопје, 20 ноември 2022 година. Вело Марковски.